back my channel. Makan guys. Sekarang lagi ada di wisata alam air terjun Ciberbey. Mau makan dulu guys. Mau makan nih. Korong. Tapi nasinya nggak ada. Aduh, berat ya gimana? Mau makan rumput apa gimana nih? Tulisan Nih, yang rumput benar nih. Ciberebey. Tuh. Itu Ciberebey. Ciberebey. Guys, Kembali lagi bersama kamu kita. Ya. Bagus. Hai guys, nama gue Fajri. balik tadi. Halo guys, Mudina di kami mau sore. turun lagi. Guys, beduk. Seluruh bolong Juga kandak itu. Gidol. Hai. Sekarang kita mau ke pondok lagi guys. Soalnya bayar, air terjunnya bayar. Pas kemarin mah nggak bayar, kok sekarang bayar. Halo guys, sekarang kita menuju ke pondok yang pas kemarin pas malam ditidurin sama kita. Mau OTW ke situ lagi, mau musik-musikan. Udah nak. Kita sudah sampai guys di pondoknya Kang Gamol. Bye.